นอกกันยังรองตันทอรกูจะพงยืจงสายจงลงสุดสวรังสุดตูยลินหุนอกูด้านหนึ่งมงกูตอกาหลอมบ้าตัวจ้าด้านหนึ่งตัวลังกัวดูเปปัวเพราะเจ้าชานดานออยู่เจ้าตัวถ้าปุโรเปมลงจีเกลเจโอเคมูลีอินยอเปลี่ยตันเตนอยลินจ้านอละกูจะชี้ยอีจันเดนเตกับจ้าเปมลงเตลงมูลีที่อีจ้าจ้านอช่วยอีจ้ากุมบ้าตัวเปลุนเจลุลุลุยูเจ้าตัวถ้าปุโรเปมลงจีเกลเจโอเคมูลีอินยอเปลี่ยตันเตนอซือยาลินตอนนี้จมลงจงใช้เสด็จหลอนทอกูไปชอบกามลงอวกเกใช้อยู่ละเรนบริจาญาลินตุนตนลูชิฮาทอตัวรังกวนเสียชตัวตัวได้เจ้าตัวไอตัวกับตัวตัวได้เจ้าปัจเจซิมอนเตอร์ละมูตัวรังกวนชอบเทียนเทียชตัวตัวได้เจ้านอกาชอบนึกเขี้ยมุดเขาตื่นเลยละลูชิฮาใจยงเตอร์ตัวเล็กก็ตื้อจอเนื้อยีเธอนั่งจั่วเธอขัวชอกาเต่าลืมมูใช่ปวดปอดตัวได้เจ้านองกอลเทียนไดเนื้อดอกขาตื้อตัวเล็กก็อยากเจอกาหมูตัวกับตัวได้เจ้านอปอเช่วิญญาณเต่าตัวได้เจ้านอมาตัวได้เจ้านอยนเทียเก๋มูรับผู้เขายังชอเต้มูจอกับเต่าเยว่าโลมาเทียนหนูเป้จื้อคือกงดาจอกาหล่อรสนั่งนอใจอยากวัวรสดังจีเก๋ปวดจั่วที่อยู่วัดเราเสด็จยี่เก็บปลอกเก็บตัวดูอีร้องจีที่ลูชิฮาวเจยงดาวเทือกสูญดอกปัวชันดอกนอลีตาสูเก็กูไม่รู้จอมมงล้อหัวสีญดอกรู้จอมมงนกุศลมัวอัตุเนี่ยจีมงจะจ้อเนี่ยวันนึงปงจ้าวันนึงปงกาญดอกปัวดักกาจอสูอัตุเนี่ยจีนายตุนจอนใส่จัวละมุชิโชชิโยลุนังสูชิมลังตัวเจเตเช่าเทียปาลีก็ทะลุวลุนังจะจ้อเนี่ยอันนี้จีนังก็ทุกชีอยู่ละมันต่อเปล่าลุชงเมื่อทุ่มตู้ล้อมันน้อยงลีอ้อชงละจะลุชิเหรอใจยงตามาอันนี้จีนาตู้ปอนเนียตู้มัวอีปลามีหนัวโอ้ยทุ่มหนัวที่อ้อละตู้ปอนเนียเดี๋ยวลุปลามีหนัวมาตู้จะจ่อใจโอ้ยละมุชอละเทียแต่ชิงก็อันนี้จีจะเหนื่อยหังลีอีตู้เชี่ยอีตู้ซูละชิมัวยืนนั่งจีละกุ้มป้าจีโตเนียละมุท้อจีนั่งตัวนั่งโอ้ยใหญ่คอตัวนั่งไฟเทียดหนึ่งตัวปอนเนี่ยที่มีหนวดหอบปลาลีอย่าลืมเดาทุกสัดจ่อใจเลยล่ะตัวเนี่ยยิ่งชิดต่อละอีท่านนั่งวันนั่งไฟเทียดเราลีจะรู้ชีเหรอใจยงเดาตัวได้เจ้าเนาะหนึ่งตัวมุนใจที่มัวเชิงเก่าเนี่ยเราป่วนเราลุ่มจอมมงเราอุยยาชีเด่นเราลุ่มจอมมงนอกเกียเทียซื้อเราป่วนด่าเราก้าวจอมไม่ลุกขอนตู้เนี่ยโดนด่าจะตัวได้เจ้าที่มุนเก่าเนี่ยเราป่วนด่าลุกขอนตู้ด่าเลยจะลุชิฮันเดมาตุดาเจ้าเนาะหนูตื้ออยู่ตัวอีตุดานจงตัวมุช่อเชลุจอมงเดผมมองเตตุนังอดสอกีดาว่าดาเจดาติจูติไทยที่ปอหูจิตต่อจะตุดาเจ้าเนาะยูสีตุนังสอกีเดตุนจูดัวจูปลียูมูเลดาเตมุจอกตัวเยวาลมาไม่หมอยจงตูโอจันยาดงเดออันเนจีจะซ้อนเนี่ยน้องก็รู้ตัวเจก็คุ้มว่าอีทุ่มก็ไก่พ่อไอ้เจเกิดรู้ชั้นรอโอจ่าจะน้อยรู้ช่วงมีมากวดเสียเจียชั้นรอตัวเจตุลังเนี่ยว่าเมื่ออีปลามีหนูล่อว่าทุ่มจะซ้อนใจจีจันเดอเลยนึกจะเติมมุ่งใช้แรงจีมีเขาตัวต่อในทุ่มปอกไก่เท่านั้นนึกมุ่งจังตัวนรอเนาะโอจ่าทุ่มปอกไก่มาโจหังลีหังปอกไก่มันถั่วตีดันล่าชวนเปล่าตัวมีเดือซื้อแต่ชีตัวมีเดือมาอีชิ้นใช้ตัวปอกไก่เกลี่ตัวมีจะมุ่งจอกเกลือสโลเจเกย์มุ่งปัวเกียจจอกเกย์ละทอตัวปอนเนี่ยมองหนึ่งปอลีเนาะหนึ่งทะเลจันได้มุ่งทองก็ตัวอีตัวป่ามอตัวมีเดินเล่าเนาะอุจจาตัวมีดูเดินเสือเทียที่เตะสโลเจเกย์ตัวมุ่งที่เตะเข่งก็ตัวปอนเนี่ยมองเดินลุปลาเจตัวมีเดินมาลีจอบพลัวปงรับปงหัวอาเขียดเตี้ยเลยรับพุทธอาจงละอุรตัวปอนเนี่ยมองว่ามุ่งอีปลามีหนวดเดินมาจังเที่ยงตาลีทองเดินตัวจีมาลีต่อใจจังหัวเจตัวหัวเตียวอุลิจ่าตัวเนี่ยมาลีเปียชดชัวอย่าเราตัวซิมลงตาทองเดาจะตัวเราหลังจีดาวเชียยาวจุดจื้อเทลุเชียตัวไม่จื้อหัดเดียวโอ้ยตัวจะจอดใจกูตัวปนเนี่ยยาวละมุชอละไอ้จังหวะที่อยากสื่อแทงเสาตันบริโนเทียเฉลี่ยจ้าเราตะกี้กูยังมุจ้ากูตัวมองยูไปช้าจ้าเราหมดถอยตัวซิมนั่งไอ้ตัวไอ้ท่านนั่งไฟเทียเรากูตัวปนเนี่ยเทกูตัวไม่หนัวเนาะเราหัวลุปลาหัวไอ้เฉลี่ยที่เราอยู่ชิมว่าเก็บพอชีได้จีโลขอช่างเตี้ยล่ะจิตตุมิดูนเถอะอย่าตุดันซงว่าตุดาเจ้าเนี่ยดอกพวงดาลูกขันตุนดาจอตัวมุ่งซอจะนั่งเงาลู่จอเฮาซื้อ
ที่ตัวมีดูน่าทึ่งต่อจีเราถูกป้อนเนี่ยมองตาเวียแต่หนีปลามีหนวดล่อๆแล้วชิดตัวนั่งไฟเทียที่ถูกป้อนเนี่ยที่ตัวมีหนวดมาจากกงตีจ่อเชียซื้อเจียววัวตัวตัวได้เจ้าน่ะต้องมุ่งมั่วถูกป้อนเนี่ยที่ตัวมีหนวดได้ตุนจู่ยงยี่หังหลีเจียดมองตาถอดจงตู้เสด็จตื้อปืนนั่งเจียจอนเจต้าเขาเจ้าเขาจอมันเจียต่อซื้อจีน้อยลูกชัวเอาต่อเอาเจเขาถือตัวลีว่าจะจอนตัวเราอยากเจอีตามองเธอเจตุด้านทรงเราอยากถูกมิดูนเธอตัวเราเนี่ยโดนรบพันจ่าตัวเราชี้หนูจะคือกงเทจอชัวเราถูกป้อนเนี่ยมองเธอเจ้าเราถูกป้อนเนี่ยมองเธอจะดีดีจีตาเชียนทอเจตุป้อนเนี่ยมองเธอจะจานในตุ้ดจีเราจวงกุลิตุด้านทรงเราอยากถูกมิดเธอตัวจอคือกงจอชัวเราเล่นจีตัวจอจอรอยังจีน้อยเลยเจตุป้อนเนี่ยทุกชาอ้อลาไปหรือเราตุ้ดซีจวนจังลงต่อวัวก้าคนหย่อซื้อยิ่งจีนอลีเจตุป้อนเนี่ยมองเด็กจะซาจ่อหาแต่อาเนี่ยเท่าหนอโจจ่อเท่าเลยก็เลี้ยซาจานหนึ่งมุ้งเต๋อลอยนู้ซาซาเทียจานหนึ่งหาซาดันดูเจเจมุ้งจ่อจีซื้อจ่ออยู่มาลิมูอยู่จ่อเนี่ยอยู่จุลิจ่าเจตุป้อนเนี่ยมองเด็กจะเติมทองก็ตุ้ดตั้งสังวันยันโดนเด็กเติมซานเด็กคลิปรอขัดจงเติมเปล่าซานโดมุ้งจ่อจีตั้งทอเราจอนตัวลงเดือดจงว่าจะเจอน้องจงกุลิดาชีตีมเปล่าตัวปนี่มองเดือดใส่กระต่ายยี่ตัวปนี่มองเดือดจิลินตอนรับปุ่งเดือดจงตัดสินเดือดสั่นโจทงเดือดตัวปนี่มองน้องมอหนึ่งปลาอีจ้าวันหนึ่งอีเจมาซอปอกาเกิดตันโจจากน้องชั่วเหลินตุนจวนระปตัยตัวปนี่มองเดือดจากมอตัวตั้งสังเจ้าละมุจ่อใช้เกียร์ว่าจันชามันดูสีเลี้ยวละมุตัวมีหนวดตัดเปล่าอียาโอยาลุต่อหัวละจอนตัวรอนเตอร์ละท่านั้นตัวปนี่มองเดอมาปลาเจจังตาสินเดอเจมัวมาดัดจังเจซือเจตัวปนี่มองนอนมาลิจ่าชัวหลอหูเทือกือเอาไปชวนรอนรอวันนู้นลู่รอนเดอมันเซนดูเอามาต่อจงเหยียดอุรนอจอนังเจจ่อวันย่ออาจ่าเป็ดสายย่อเจกูเจชิมบุวันเดอฉะนั้นน้องมาลีเต๋อโจเทเต๋อเต๋อสังตัวมือชัวโอจ่าตัวป้อนเนี่ยเดือดตึงต่อรองเดือดขัดตรงสั่นโจฉามันเลี้ยวตัวมีหนูรู้ต่อเทเต๋อเปล่ารองดาตัวป้อนเนี่ยเขาเชื่อว่านั่งหลังฉามันตื่นสีละมุตัวเชียวจ่าตัวมีหนูยิ่งชี้ขั้วอีชัวเทชินตีลีตัวมีหนูเจนึกถึงตัวหนึ่งเท่าตื่นละท้องดาตัวป้อนเนี่ยหลังเจมัวดัดจังซื้อชัวจ่อเสียจิตูหัดจ่อเสียหัวซื้อตัวกูจะต่ออีชัวรองดาเทียหัดจะต่อลุงดาลีละท่านั้นเลยที่นู่นตัวปนเนียนเดาเที่ยวลินเดาเอตัวตื่นเลยโอ้จ้าก็อีหลังซื้อตัวปนเนียนมาลินซีตรงนั้นเจ้าหาเดียกูตัวสีปูรอซาไอท่านี่มุจจากูตัวสีตัวกูอยากให้อาเป็นรอลูโดนึกุมลงมาจงกุลิกูเทชิตเอาลีละเชกูเสียตัวยตัวตัดสินอท่านั้นมาอาเป็นตัวสีนั่งมาลินกันน้ำมุรอซาเติ้งอยู่เทจูเกกเตอร์มุตัวสีจุนรอปงตรงดักอาซาตัวสีดินดีมาลินจีทั้งรอมาลินนู่นเดียวโอลิจ้าแล้วจะรอมาเลยคือเต๋อเต๋อจะชั่วกับชิ้นตัวมือชัวก็ย่าก็ย่าตื้อเดือดเติมต้อนเดือดร้อนเอ็มีหนอตื้อชัวตาตื้อชิ้นโตเลยล่ะชั่วชั่วก็จะลิมือชัวตาชินอทองเต๋อเจตุลังจีเลยจะตุ้ดเจนเต๋อมาลีหัวเจี๊ยหัวตัวหัวเจนอ่ะเติมมือซ้อนรอเจนึงตัวป้อนเนี่ยมาลีดูหนึ่งหล่อเทียนสีดำหนึ่งเฮียก็จีกูชัวร้องไส้กูเดือดเติมต้อนกูอือตัวมีหนอชัวล่ะมอดเท่าหลังเชกูย่อเงี้ยเทียเทชิ้นโตแต่ฉันก็มองมาจงกุลีกูอีเจชัวรู้จู่หาจงกุลีชิมาอีรู้จอลีเชกูยันดอกก็ย้อนชิตอมุนสีละก็ย้อนนะเจก็รู้รู้ตัวมิตูนะแต่ร้องเชกูยันย้อนชิทอมอเลยก็สีทอตัวป้อนเนียนจุนจู่หายต่อไปหล่อลีนอทันทอซื้อจากคือที่นั่งจ่าแสดงอย่างเขาชิชาลาแต่โยลีจานเตอซื้อโอจ่าตัวป้อนเนียนมองเตอเจอชิวอีปานดอกเกอร์นะจะด้านหยอกอังจังลงโดซาต่อเจตุป้อนเนี่ยมองเดอจอยตัวเกียนรอในตัวมีหนวดเดอละท่านอมาตุสีเจนเดอมากู้หังลีวิ่งหนึ่งเราคุยให้ตุตุนชัวซื้อยิ่งชิมว่าคือชิมว่าที่จังจังยอดดอกหัดตือชิมว่าเนี่ยชิมว่าจีหยอป้าลีท่านึกตุป้อนเนี่ยเสียตุนทอเลยนอมาเอาดอกหนึ่งกู้เครื่องเก่าดันหลวนเดอลอนชาที่รออาตันเดอตุป้อนเนี่ยอิชาลีเขาจังเตี้ยละตุป้อนเนี่ยมองนอนี่ยิ่งชิลัดเดอได้ชินเดอตัวตรงเดอไอหลังทอลีแต่ชีทอตุป้อนเนี่ยยศไทยตัวละมุดเราหกเจเจทองเดาตุได้เจ้าทุนยันเดารงนอมุนึกใส่เตเจ้าละมุงเกเทตัวตุป้อนเนี่ยเดาชักกระตือเราเหนือทะเลตงต่อเทตุได้เจ้าเนาะทะเลย้อยตุป้อนเนี่ยเดาจ่อเชียเทตุมีเหนือตุนจู่ตาชินเตอ
thầu thủ bao nhiêu, và sẽ yếu tu, và sẽ đơn cho chú chung đạo, và sẽ đơn chuyển cho các bộ. Tụ đàn dùng, tụ mong khá tối giả cả châu lia, lưu lưu bóng ra cử hà. Chứ là lòng là tụ bao nhiêu mong đã lưu chế lạ. Tụ ở tùa rộng đạo, lợi bùa rộng đạo, thế bỏ rộng đạo. Chứ là giả này cả châu lia lưu bóng ra cử hà, và bằng dùng khá là một bầu sư. Họ hãy dọn đạo tụ ra châu. Chứ nếu tụ yếu sĩ, tụ bao nhiêu mong là tụ mì nhỏ nhá, hồ lũ bà hồ tùn chú. Mù đồ sai yang cho tê. Thế lưu yếu lạ thâu, yếu mò tư của yang cho tê lưu trông tù. Mù cho cả tàu yếu vã lô mà. Thế khó của tụ đá châu nọ, yếu sĩ tụ mì nhỏ mò nhá, hồ lũ bà hồ tùn chú. Mù đồ sai yang cho tê mà yang vì yó hả tìa. Tụ mì nhỏ nọ, yếu ý tù, và chứ tàu yếu lô đồ sổ năng nọ. Có lọ bỏ luôn tìa tê. Còn nhiều thiết sĩ mua cây mua cây cho là một tỷ nửa lũng bề đồ nửa. Em mua nửa tùn trụ thiết sở xìa thiết lũng bề. Cho một chó đồ ổn nhiệt sĩ ngô cây giang bùa sổ u. Thế cho một chó đồ bùa sổ dư răng có lần đọc bầu. Giờ thổ tùn năng ổ chẳng rộng lưu nọ. Chỉ đa châu thiết lưu sĩ tổ nửa tùn trụ đó cá một đồ sai giang trọ tê. Từ sĩ giờ tùn năng ổ tư yêu là đồ sổ năng nọ. Em nhiệt sĩ tư mua cây mua cây cho là tỷ nửa lũng bề y lì là bê ta kỳ. Thế mô nữ lũng bê thế xa xìa cho mù rử đô ổn nền xin gô gái yang bùa sổ u. Thế mô cho mù rử đô tử răng lờ. Dạy thông đào sẽ đào yon rò bâu cho tụi mì nhuò nò. Sẽ đào yon rò bò cho tụi mì nhuò nò. Đà tê đà chờ đà vạ đà trễ đà bò yò tử công yon rò bò nò bùa tụi mì nhuò nò. Dạy đà châu là yô chú mò băng sử có tụi nâng. Ô yô ổn gờ nền xin gô gái yang bùa sổ u. Thế yà tử răng nâng lờ. Yô lì nò đà châu thế lì yô xí tụi mì nhuò. Ủa chẳng sẽ tao yêu là đồ sổ nâng nọ. Ê chẳng nhớ đồ hổ lăng nẻ lúc bà sư. Mà thế lì yếu sĩ tao tù nâng rồi lì nọ tùn chú đọa cá một đồ yên trọ tê. Nhớ đồ mòn tờ, cú yếu ý mò, ủa lúc lì tư xìa chỉ trở lờ. Trông tù mà yên cải liên tiên đồ rộng lời sư. Nhớ đồ mòn tờ, thổ ý tạm mò. Chỉ thổ đá châu nọ tư sĩ tù mì nhỏ mò, tùn chú, lộng đá châu lúc chế. Thổ đá châu nọ tư mù đồ bù hổ yên trọ tê. Tư mù là thâu yếu mò tư của yên trò tê lũ trông tù mù đọc bùa hô đá tùa tê lờ. Lũ sĩ hào chạy nhông tờ nhá đồ sổ nâng nò. Lũ sĩ hào y tà mòn tờ. Tù lăng quân ta tỏ sĩ chẳng nửa cho khứ công năng. Sẽ nửa cho thơ năng thơ khua. Bù yếu mù sọ cá tàu lương thịa thâu tù đá châu nò sẽ mũng cổ nhá đồ lũ trông lũ hạ tư lờ. Ủa chả thâu tù lăng quân ta tỏ chẳng nửa cho thơ năng thơ khua gò trò cá lòn tờ. Chỉ sợ mô yên gỡ khuôn nâng, ôi yếu cho nâng xó nâng chua nâng chê tờ ơn tờ. Giờ lòn chi ra tổ lăng quốc bón chê hả tìa. Tà xì nà mà thú đá châu nọ. Nữ thư một xó tàu lấy thùn chú mì nhuà bón trò. Mà nữ thư xì lỡ thùn chú mì nhuà ôi tàu là một thơ sổ nâng nọ. Mù rô bù hông tù tùa tê lờ. Tà xì nà mà đá châu tá tỏa màn rộng mù đô hậu lần tờ. Yà thế gà yuân trẻ thiết thái gà tàu thú đá châu nọ. Mà có yên mạng lỡ cá mù tà xì nọ mà có thể lì yuân mù yên. Thế có thể lì yuân mù nhà lờ sư. Thông gỡ khuôn nâng xó nâng chua nâng chê tớ là môn xì lưu nọ đồ tổ lăng quốc bón chê tớ. Thế tớ là một biệt thuật chúa giả chân tớ nè chín tớ đồ tổ lăng quốc lông tà thế. Thông nọ tổ lăng quốc thật lì cho kê nâng gỡ khuôn nâng xó nâng chua nâng chê tớ nâng tớ y chữ khuôn nâng tớ. Một trò ca thế một thái gỡ tàu tuôn dân và cho lời tụ bà nè lưu chênh rộng tà nọ nữ. Thông nọ tổ lăng quốc thật lì hai kê rô cho nâng nhớ hậu lưu rõ hậu hai tía. Tà xì nâ mà mây thu đàn dông rồi mây thu yên dông. Ta tỏ lòng lấy thủ bọn nhé mong nhau đọc bọn đồ lũ giòn đồ. Thế ta tỏ cho mù lờ. Mà nè chỉ lì sớ kênh tờ giòn nó lì ọp ấy tù lùa khó khó mù đọc bọn đồ. Mù cờ lỡ chỉ lì chủ ế chê cho nhé tù tùa nhau đọc bể hô bà bế. Mà chỉ là tù tùa thế chỉ là lỡ bọn nhé. Giờ ý là cả cháu lưu sư. Lỡ thủ bọn nhé thế tìa mà tù đàn dòng tờ thứ mô cho đọc bọn đọc khón tù lờ. Cờ lỡ sớ đời yên mạng mùn thế thế mù trở cho ấu cả chông nọ. Vì thế cũng cờ khó năng khó dây năng xó năng chùa năng chê tàn tờ tư ổn đây một thái ca thái kê lờ. Mà lì chà là lời yếu chủ trở tàu lỡ bọn nhẹ sư sư lì nọ. Thế lì chà là lời yếu chủn thịa gà tàu lỡ bọn nhẹ sư sư lì nọ nè. Thổ nọ mọ bó chí tù lùa khó khó nhó hấu rò hấu. Thế lì ngái lần ít ra phỏ chuồn thò tê. Xà năng từ mâu tờ châu tù mù đó bón trổ lù rò mông nhá đồ xa buôn trổ. Yếu tù mù mọ xó khía đồ lỡ yì mông buôn trổ. Gò lỡ xó khó xó nhẹ tù tù rò bè hấu bà bèn xí lờ. Gò lỡ yên mạng xó gà tàu lỡ trở đồ buôn rạc khón tù. Thế lì yếu trở tàu lỡ bọ thế lỡ xế. Lũ sĩ hào chạy nhông tờ. Tổ lăng quốc thư lì hài kia đồ áp ấy thu lâu khó khó nhá đồ hồ lũ rõ mông hồ hài tìa. Tà xì nà mà nè yên mạng rõ của lũ chế gò rộng nè. Cú yếu mù đọc bù hồ yên trò tê là yên đọc bù hồn tù tùa tê.
cú yo mu thái cả tàu tu đã cho nó chỉ bu cả nửa mu cho cả tàu yêu và lo ma thế nửa bê tự đa đó cả lò lì giờ thì thầu tư tu đã cho nó mu cho tàu yêu và lo ma thế nửa bê tự đa đó cả lò mà nửa giờ chân hay là yon duy cái cuốn sổ mình chơi bê tự đa được trâu cần để đó tàu tu yêu đã cho nó mình chơi lỡ hay là yêu là mu tỏ tiếng nửa địa tế mình chơi nửa yêu tua suy chủ suy nia thầu non chơi yêu chỉ một lần thứ chẳng tàu lỡ là giờ liền nằm anh em mảng gió cứ lúc chế cờ rung sau bố cả mấy thu giống là một chợ sau bố cả mấy thu khai thu bùa là giấy thu để từ là một la của lúc chế ó nên sáng trong thầu tư ở trừ xa ở nhà đầu bể của hôm tây nó cùi ở ta cho nên lỡ tụ chia cho là hình gì trò nên sáng thầu tư tụ trừ chia ở nhà đầu đầu của hôm tây nó cùi ở ta cho nên lỡ tụ chia cho là trò trò sư mà nên gió cứ lúc chế cờ rung thế mà bê nu sai mà y nu y mò sư của chủ trạc lò là giờ thì thâu bê nôn đã chỉ bỏ của các lò, chỉ thấy rõ của lò chỉ lấy được số năng nó là từ xử lý trả lò nếu ở trên thì rõ của lũ chế mò ra được số năng nó có dùng lý dùng tàu, ai cho gì chứ của thứ lý ở đó cá lò tàu nữa, thâu tối lần cuối hai lý nó, nửa thứ lý chẳng cho chúa nửa ra khởi công và một đầu sản tụ tuột tê, tối lần cuối thứ lý lỡ kia tối chửi xa thì thu chửi chết ở bể nửa hôn tê cho kể, tối lần cuối thứ lý lò một rõ kia năng xem mà thi chẳng kia nữa ra cửa công tìm mua tổ lần cuối tuần chủ đua là dân chủ mà hoa xứ thế liền mùa kia đầu sang tu tua tê là lúc xì hở thổ tu đã cho một dân tu đã hồi dân cho tê tu đã cho thế liền tu trở tu mình nhỏ mò tuần chủ cho là lòng kia tu đã cho lúc chế tu đã cho thế liền lạ thổ là nửa lúc trong tu một đập bùa tỉ giờ mọi thứ của những trò tê lũ trung du rồi giờ luôn của tông của lồng của so hoặc cờ giờ vào lồng ma thế nữa pe tự đa cái công nhau rồi tí thầu lũ sợ và một trăm đô rồi tí giờ là liệt thế là lồng gỡ và giờ mọi thứ của những trò tê o tu tu rõ trung du thế là già lồng tôi mới chẳng cái đã châu hả tiệt có tuần nữa nó mới đã chỉ thằng đó đã châu thế là chả đã chỉ li cho lồng này cho cái công là muốn bảo thế rùa xa thì tê và nửa là liệt thế là lồng gỡ trong thế tua kia trong đời luôn qua son đời thầu nào tổ lần qua thứ tua tròn tua chạy lồng này tổ năng so lại ý lử thốt bờ tổ đã chôn chia thì tê chỉ tàu tổ lần qua thầu nào tổ lần qua say rò nhau đầu hồn tổ thừa tê hồ mà đã cho một chu thêm một rò hàng lì lợ tổ lần qua thứ lì chạy lồng này tổ năng so ya lồng một tròn tua đó bộ bề giờ mọi thứ của những trò tê khó trung giờ mọi thứ của những trò tê thứ lì hù kia tổ lần qua hà thì ô mẹ nhỏ có tua mò đã chỉ do vì lý trái có thể lý tuột sơ lần đầu của cụ chế nó thổ nó tổ lần cuối thể lý hai kia đâu giờ mọi sự của những trò tê hả tiề cụ giờ nên giả chăng tụ chờ sân cụ giờ nên giả chăng tụ chỉ năng chỉ dài nu nó cụ tu ăn đời nó mà cụ mới trả sổ chỉ trong tổ khi đâu có hả tiề mới tụ đa hù đa châu nó mà ta tỏ tổ cho giờ vào lô má tỏ có lung của sổ là mà chỉ lý thổ con ngã có lũ và tông và lo muốn tổ tụ đa châu nữa sẽ mua vào tổ tụ đa châu nữa ấy sót chia nữa đi là một đôi sổ bé giả chăng lo giờ thì tụi đã cho thấy giờ vào lò ma thế nửa bé sử khởi công đã đi một đôi số bé giặt chăng mà bé nàng giờ tua chỉ chủ sinh nè thổ no mà bé nàng giặt chăng giờ chỉ dùng xe đồ co kia li nữa thổ no giờ mọi thứ của thứ li tên tua đồ thổ lần của hà thì bộ giờ mọi chăng bộ li co suy gì hay giờ li nó có chuyện đó cũ một số xe giờ thì chỉ mọi chăng li co hay có là tua đa cũ mà cũ mọi có cho một cờ kia đồ thì cũng luôn có son đà thổ no giờ mọi thứ của những trò tê thế lì chạy lòng nè tụt xin nặng đu đo kia tổ lăng cua chạy lòng nè tụt xin nặng so gấu thế lì xả nặng từ bùa sổ in đã chùa thua một trăm đô rồi bùa tỷ lùng cua so nó ôi cha tụ đã cho mà tụ trở tí so sơ lô mà đầy ý lũ cái lô mà lô lì lô tụ tỏ non bở đô tỏ trung đu mà ôn nè lùng cua so để mà lại bị thế hồ ô trô lô mà thiệt ta lũ khó trung đu thư yếu thô cho hồ thổ nói giờ mọi thứ của những trò tê say rô ô chỉ tỏ mọi tiền lý có chỉ gì hay lô thổ nói tổ lần cuối thứ lý hay kêu rồi mọi thứ của hai tiề chú chùa có chỉ lý mùng ca có lúc và tông và lâu tuần tàu tuần xuống xếp vào tàu tổ đã châu nó là sư giờ mọi thứ của những trò tê thứ lý hay đồ tổ lần cuối hai tiề ô chỉ tỏ lô chỉ gì lô cú lúc và tông và lâu mà giờ nhà công phàng ca mà đó bớt thì can du là nhưng chẳng sao xa tua lì giờ thế có yếu sĩ mà mùng ca là bớt thì tu nhà công phàng sư lô họ ta chỉ nói lúc trung quốc xong quốc lòng đời yêu tờ là giờ lên nó mà có yên mạng tàu trả nó tụ đã cho nó sẽ có một tuổi thế thì thái tàu nữa là sư họ ta chỉ nói chế cụ chế lý mạnh trong một đợt plau chế cổng tu một thọ plau tu giờ so sẽ
เงือปวดชองก็จะซอสซื้อซอสเราละมุกเกอลูกขอตรงเด็กก็คอยเยว่าเรามาทะเลดีชโตละซื้อทอนอยเหม่อซื้อกัวทะเลใจลงในทุนนังดูยากัวสิงเรียกว่าซอสมาไหลไปเชียร์รถโป้ตีตรงตู้อุยหมูรถปล่อยเจก่อนตู้หมูจัวปล่อยตู้อย่างซอสเลยทอนอตัวเรื่องกัวทะเลใจลงในทุนนังซอสนังจวนเด็กกัวหังเราละมุกซ้อนตัวเดินตรงกีพลวนนังงูลงในลุงที่เขากงเต่าทอนอตัวหมูตุดาเจ้าตีลงปลาเกินในซอเชลโลว่าขี่ลูกไอ้ลงเดือดตัวหมูตัวเรื่องกลุ่นที่เคยกงตัวตัวหมูซาที่เต้ลูกไอ้ลงเดืออ้วนหนึ่งเสียชีเตอร์จะไปจัวหออ้วนหนึ่งพอยังโชว์เต้มาดึงดีอามาดึงเดือยาดอกฉันนั่งนอนยาโยกันตุนเดือมาซ้อมาไหลไปเจียหอหอกะอามันรอดิดิดดดึงปงโกลีอาตุยอปอยอสูดอกหอซื้ออ้วนหนึ่งอยากจังมาจังตาลีลูกชายของเธอเนี่ยได้หอยังชอเต้ตัวเรื่องกวดทอลงในจันตายาลงต่อนอมูตัวได้เจ้าเซียนชีโตติดตัวได้มาล่อชิล่อหอตัวโปรชีหอก็เนี่ยมาทอดดูออดใส่เต้มาล่อลิล่นแต่ลินแต่ยาลงต่อตัวตัวเรื่องกวดส่วนในจันตาเสียที่เต้อุ่นในตัวได้เจ้าเด้อใส่เต้ตุนทอตัวเรื่องกวดทอเปล่าเซิ่นตัวรับปุ่งต่อตัวได้เจ้าใส่เต้ปุ่งรับปุ่งหออามาล่อลิล่อล่วงก็ลิลุยเท่าเช่ตัวได้เจ้าจังตัวรับปุ่งจากคือหาว่าอามันจังก์กวนยงเลยชอบไปเตะซื้อว่าจะตัวได้เจ้าเดินใส่เตะตัวชีจักอัลลาลงตัวอีใส่เตะจงเลี้ยกูล้อลีล้อตัวเลยเถอะตัวนั้นก็ใช้จ่อโอ้ว่าจะตัวได้เจ้าเนาะยังมุ่งล้อลู่เถอะยังมุ่งหางลู่ลีตัวเจ้าเราหงุดตัวเตะเนาะมือจังหางช้างยัดเราสูงนั่งเลยเถอะตัวนั้นก็ทะเลยาลงเสียลงในจันตาว่าเจียนจัวเสียรอฟื้นรอตัวตัวได้เจ้ายาลงก็ฟื้นต่อคือฮาโลตัวเล่นกู้ทะเลส่วนในจันตังโกตัดชับเปล่าตัวได้เจ้าเดือดหัวเสียตัวเล่นกู้จอบพลในจันตาทบเปล่าโดนรักโกตัวเล่นกู้เซิงโดนรับปุ่งใจโกในจันตาตัวได้เจ้าปุ่งรับปุ่งจะหกเตะอุ่นชอบปลาลูกวนยงเหลิมผู้อามาอยากจะไปจัวซื้อทอนอตัวเล่นกู้ทะเลมันในจันตังจริงโกหน้าทอลงโตในลู่ชื่อนั่งหลอดซ่อนตัวสังจุดจั่วคือกงชัวเกียร์ตัวลูกชื่อนังเต๋อจอบพลอยยันตัวฟื้นที่ลูกดัดถูเจียเลียบปรุงดอนอมูที่ใต้ลงกอตัวดัดโจทุนอตัวดัดโจม้วนอ้อใส่เตยจนที่เตยจะลงมุขียงกอลูกชื่อนังอวดลงตัวตัวดัดโจลูกจัดดาหย่อนชื่อชัวอ้อไปเตยอุ่นตัวเรื่องกอลูกชื่อนังเต๋อตูชื่อนังมาเทียนร้องกาโตรูโรนอซืออุ่นตัวเรื่องกอสอจนตัวดอนอคงชีนอมอหัวเสียอีเตยกูลูนอนฉันจืดที่ชัวซอซอละมูซอจุดจัวโอจันฉันจืดเลี้ยวซือโอจ่าตอนจัวตัวได้เจ้าจะชี้ยาลงเหยลงในลุงจีมาลู่องกอลีลุงน่าจำเล่ไปตัวตัวเรื่องกวดติดเต้จอกวันที่จัดทบเปลือยจีโตได้รบปวดตัวได้เจ้าตัวติดเต้ลูกพ่อเจนเดอตัวเรื่องกวดเสริมเดออุ่นเตอร์จะไปซัวอามาดึงเดืออุตโตหอยังชอเต้หอมาไหลเตอร์มาเชียร์เลียวโวหอนชอปันลู่หอมุดสอบปลอชิลูโคลิจัวมาเปล่ามาหมดจังลิหมดจังมายาเชียร์ลิเชียร์รูปโซเต้ลูชิฮันเดอร์ตัวเล่นกัวไซโซโอ้ตัวได้เจ้าหน่อหังโทล่ะอุจายาดหอยังชอเต้หน่อหนูจะสู้ยังมุล่อลู่ลิชิโอกาชิยังลู่เจ้ากูมาตัวได้เจ้านอนเสียมุกัดโซรูปโซตีเยียญักกงพาเชเยียญักกงพาปุยมุดจุยป้าตัวกุลิจ่าโจตัวเรื่องกวาดเลยฉันเกียร์อีจ่าคือกองชัวเกียร์เราตัวเรื่องกวาดถูกขังเจียนชีโตตีตู้นั่งมาล้อลีล้อล่วงกอลีตัวได้เจ้าเดือดเทียเสียงกอลีอีลูจูเจตัวได้เจ้าใช้จ่อตัวเรื่องกวาดยังชีเจียโตตีตู้มาล้อลีล้อลินเดือดเทียตัวได้เจ้ายาลงไปนอนมุตัวเรื่องกวาดยาลงทอลงในจันตานดาตัวตัวได้เจ้าเทียตัวเรื่องกวาดก็ชินโตชีตัวทอยิ่งมังเตจัวมังเลียตีนกอดปอตีเยี่ยงยักษ์กงพาลูจงตู่ตัวเรื่องกู้เทียตุได้จงกระชินโตชิดตัวเสียเทียนเจอมาอุ่นเตะจงเตะหามาจงตาอีต่อจะรู้ตัวเราเตะกูเด็กกูหามาเฉาตาลินดาว่าจะเยี่ยงยักษ์กงพาเนี่ยเราไปเจนอนนอนดูมาดึงเดียอีต่อตัวเตะมาดึงเดออีต่อโลเจอเราตีเตี้ยว่าจะมัวอดตู่หังหนึ่งชิดดอชินโตชิดตัวตีมาจีบ่หอยเสียจนจีจงจีจัวเทียเสียจนต้องว่าลุลิเป๊ปเราปัวมาตูมอนยงตัวมูฮอจะอุ่นตัวจงหัวไปมันจงตาอามาเจอไปจัวตีตัว
giờ nhà cũng pha say rô ô giờ thì chỉ chẳng tia ở thủ nâng nói giờ ô đâu cũng trung tu thế giờ ô đâu cũng tế chẳng trung ta lô giờ nhà cũng pha thay linh chân trải hậu chế mùng ca kia giờ mò chữ của yến cho tê lũ và tung đa tua tròn tua chạy lung nửa thủ xin nâng gia lung rô số đầu tiên và tua mù tổ lần qua thì tê giả thâu plơ thiệt chân đua đô lũ trung sát tí giờ đã chầu thì tê giả thâu plơ đô to chân đua đô lũ trung sát trả thổ nọ giờ nhạc cùng phan gia kha tỷ chế mùng ca long lũ và tông lia tua thổn đầu tổ lăng cua thấy giờ đã châu tỏa cá lô xin tàu xít tua mà hắn chi hắn chia u nữ thế hậu đây mà sao ta u nữ thế trong chùa mà tu tu chẳng bổng có lời tiền rồi xong là mù lơ sư thổ nọ giờ nhạc cùng pha thấy ca long lũ và tông lia tua thua cho chuồn tàu thì ta tua mù xua do tàu tiêu lũ trong áo nữ trong sao là mù sư chẳng cứ tàu tổ lăng cua thế tổ đã châu thế thổ nói giờ nhà cùng pha thứ linh cha kha đồ bộ bể nửa lút xa ở nhà đồ bể hồn tu cả lòng tàu tí cho sở tông sở lô liếp plung tua chân tua bảo tím bảo bộ bể hồ bể tê lò mù ua nửa chế chọn trình tông trì trông mà tu mòi nhông lò mù sư tổ lần quân say rõ rộng hữu trả tổ lần quân thứ linh chẳng kia y ra khờ công chúa kia nửa lúc chư năng ya plua mù xa tí tê lòng cầu tổ đá châu tổ lần cuối thời lịch chuẩn được trăn ta tổ non tổ mù thì tên trường cổ đã cho hồ xia thia tổ lần cuối thì tê dạ thô lớn trải kia đồ tỏ ít kỳ chua thổ no yêu nhà cùng pha cho sớ tông sớ lô chia liếp plung bổng của lì tù lô mó lỡ đồ khóa chung bảo lâm mù xa thì tê chia ua nữ thô lớn đồ bê tu do chiến đó phư bê đã cá lò sư ua nữ đã cho tùn cho bê ya bông đó bông hồ á chán từ xì liếp plung tiền chỉ dần do là do tít tụ đa ở luồng của lý tụ nâng là sư thổ no giờ nhắc cùng pha thế lim lỡ nữa cho sở tông sở lông đó phư bể tua một đầu tổ lần cua nó ô chả mua tiêu lu và đâu phô chi thua sổn tu lỡ là một thiết tê xuống cầu tổ tổ lần cua tru do cho cá đồ số tu nhắc cùng pha cho sở tông sở lông lỡ tít tê kỳ chua tổ lần cua tràn tới uốn tu mọi nhung có chùa mà thiên đóng cả to đủ đồ nọ sư ô cha tổ lăng quân nó lưu vàng tớ xua do tổ lăng quân đó phư đồ bơ sổ trong tu ô đã cá lò đồ bơ sổ ya nó ô cha tổ lăng quân chỉ thắng lò tớ sĩ chỉ thắng nó hà rộn tớ xa cho lò nâng mò bê bảo tu khó khó chẳng do tổ lăng quân chỉ châu do lì thổ tổ lăng quân chỉ thắng lò ý chê mà hưng liêm bờ họ nhìn đi mà xe đê tan trả mà khía chứ tàu lì vì thầu nhỏ đó hồ yên cho tê tổ lần qua tổ mọ đua đó tổ đã châu sĩ tự trả một chẳng thâu là lúc sĩ hở nhỏ đó sổ ya nó tổ lần qua thử lý sở chẳng là tùa kia tổ trừ chia nhỏ đó nửa nửa hôn tê có sở lý trả là tổ đã châu thế giới và lô má lờ chỉ bỏ cá một sổ kê yô đá cá lò đó sổ nâng nó thông đó cho lô nâng thử lý tàu nu tổ lần qua hả tìa yếm mọ tá mạng ra chỉ trừ sĩ nhỏ đó hồ yên chẳng tìa tổ lần qua thử lý bía đồ lớn lông hả tìa tụ đa châu chỉ thứ châu tụ nhà cùng pa so nữa cho sở tông sở lồng lợ tụ ở bên nhà tụ lợ họ giờ vào lồng ma thế nữa bên tụ cửa công đa chỉ giờ chẳng nhau được hậu giờ mọi sự của những trò tê luôn qua so những chẳng đi sau lò lì thọ nói thế liệu qua đâu chỗ lò thế chỗ năng nhau được sổ lú rò sổ sở đời mà thế liệu mà xé lò thế môn chơi môn lùa tàu tu tụ lần cuối thế liệu hai đầu sở đời hai tia khó nào một đầu bua tỏ giá ta su giờ tiến tụ chỉ đu thế chỉ lò nà so chỉ lại trình trung chỉ tê rồi giờ chỉ một đã chín gì là từ khi giờ đến tụ đu sau lại son trồng nó mà tê rồi sau giờ một đã chỉ trừ chín gì là cũng chỉ bao ấy chỉ biết sau đó mà liệu tư rồng sai mù sê bộ yến chết to rồi giờ bộ yến một số sa đã chín gì khó chăng tiền là lũ vật đó ở tuần tàu thiết số tuần lần qua đã các lò đó số giờ chăng nó chỉ sợ giờ giờ số công giờ tụ ba tuần lần qua đã nửa sĩ nửa cho chú đã các tụ ba tuần lần qua đồ rồng o tổ lăng cuối thời lịch cho tổ nhạc cùng pha mất tù nhớ đồ hồ yên cho tê chỉ có chả lúc sĩ hợp chạy nhưng tư một dân tù ở đâu ý nôn đã một dân đồ giá trộn tù lòng chia tò chỉ mô ra chỉ chỉ nhớ đồ mong đã tổ lăng cuối dân bao số hai tìa yếu mọt dư của yên cho tê giả tổ hai đồ tổ lăng cuối hai tìa ô bơ và cho có sĩ gì nè rong khó và một cao tuột một cao tuột khe tuột ba cú lờ ấy giờ vào lùm ma thôi đi chỉ tàu thì cú luôn qua so giờ thì chỉ một cao tuột ba mà chơi tụ đã chọn từ thứ trong tàu cú luôn qua so tờ
tiêu cho tàu giờ và lô mát đi đó các loại đồ số này giá chẳng nọ lợ mình sẽ quyết đồ gì lo hàng lộ vì thế cũng chỉ say rong ấy năng gì đi lợ thế tụ năng gì đó là hạ chuẩn ấy tụ năng mua chủ thế mình sẽ lo chăng số lo yếm một cú đồ gì nhá ở rong họ có tụ ba cú thế hai đồ co hai tiề cú thứ muốn ra tụ plau tụ so chữ so lô nhớ đồ plau chế cồn tu cho lo cơ lo kiên gì đồ giờ và lô mát giờ đi tàu đó các loại lợ mà giờ vào lô má vô nhau đâu họ bây giờ cho thế nó mua cả ta gì chứ, ấy có cho chờ nữa bờ, cô tôi hài lý nào đâu có chứ, ấy vô có trâu nữa, chỉ có cha tôi làm quá sợ chị thắng lo nó, tận chia to chỉ nó số xa đã chỉ lý, cho yên bao số là chỉ anh đợi tụ cô nhé rồi linh đạo sư, chỉ nhớ đồng hôn đó giờ ít nu và luôn tụ hú xì can ti, cho nó số cá số nông mà quan thông trong phù dây phù gió. Bụt trông bụt hà, hà chua dạ mà yên nhó tù yu yàng chí mùa yi dạ tăng mặng đá chí lì. Chính hôn tờ tù lăng quốc thuyết trở mù hài đô tù minh xài ông đi mùa hà tìa minh xài. Nú nò yói nú ở ức tăng chìa lợ, thế mò nò yói màu dòng hẳn lì. Yi chỉ bí trồn tù sư, chế gà tùa đô tỏ chế yó, ế cú yó ba xe, gà bò yó đá gà lọ bò kì rong lì khó cú lợ nơ. Chế tù lăng quốc trở mù hài lì nò tà nô đá gà lọ chế lợ. Chẳng đồ đồ ý chả chồn đu lúc linh đơn trá tà rò. Sẵn đồ giống mà bỏ kênh trá thua sư. Tù mình thấy ông thế, nửa ơ tù phong yư trời cho nửa tùa chẳng đồ đồ lúc chế ô tù lăng quốc sọ tò. Chế tù lăng quốc thật lì hài đồ tù mình thấy ông hà tè mình thấy có lò rộn đồn tù chú nò. Ê cú chúa ý ra khờ công đồ tài đê nò đồ con giống mùa tà trò. Cú mà lì ua khờ công tuần dì tòn tê. Tù lăng quốc thật lì chúa ý ra khờ công đồ hồ ý tài đê. Mua đồ tụ mình thấy ông nó dùa mùa ta. Tụ lần quốc thư lì hài đồ tụ mình thấy ông nó hài tìa mình thấy. Cú tùa có tề, ế cú ơn tề có lợi cú cao. Chế tụ lần quốc thư lì tạo tối tù chủ chế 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 lò. Chẳng ý ra khờ công chua đồ tù chủ chế ảnh đồ ta mất tạo ơn tề. Tụ lần quốc thư lì ý chạy tề mùa tùa tụ mình thấy ông đi mua đồ ý chạy tề thế cha nữ lợi ca. Tụ lần quốc thư lì tạo tù chủ chế ảnh đồ ơn tề hò cha tụ mình thấy ông lợi ca thế kê cha kê chẳng khờ công. Kê cha kênh bài ý cho lù khờ công chúa đồ tù chủ chiên đồ cho kê. Cả tù mình thấy ông đồ mà bỏ kê đồn đua cái lì. Thổ lì nón dì lúc trên đồ bê lử ta, chế hò lòn dì hò lúc hò chú bê lử ta. Tù lăng quốc thư lì cho tù mình thấy ông đồ cho là một rõ. Tù lăng quốc thư lì tờ tù ý tù chủ chiên cho là một trọ, tù mình thấy ông đồ lúc hò mua mù mù lò lò. Kê trọ ý lử mà chúa ý bà khờ công đồ. Trọ ý lử mà chúa ý bà khờ công đồ. Tổ lần quốc ổ linh tớ chua râu chua chua bà khờ công trọng tù mình thấy ông ổ lúc khó mùa ta. Tổ lần quốc sở mùa tới để khâu lá đất đơ. Cho là một bà tù mình thấy ông đã lúc khó mùa đồn đầu sư cư thêm một khi đồn đầu. Tổ lần quốc đã gác chẳng ý ra khờ công chua trọng ý tù trừ chia. Mùa tù trừ chia đã cho là tờ đồn đầu tù mình thấy ông hồn đề lì ý chảy bà đờ. Tổ lần quốc thấy lì rộng ra hà nó lì ý chảy bà thế. Dên trọng trọng đồ lùn dì trừ chia đã mùa đồ bề tù mình thấy ông. Tụi lần quân truyền bởi lý trả mô đô bế lò, tụi mình thấy ông rong gồ lý yên trì vạt ảnh tốt đâu lì. Tại sao rong gồ lý nửa trua mùa bế lý bế cháu ở trong bò kế nò. Tại sao yếu có trẻ kênh đã luôn trì trừ chế lò, yếu luôn trì tăng sáng đỡ lò. Chế ôi trả tụi mình thấy ông đã trở vạt ảnh tốt đâu tạo ra lì khu sư. Tụi lần quân trò bế rô lò rong gồ lý tụi mình thấy ông đã yên trua mùa bế sư. Tụi lần quân thấy lì hài đô tụi mình thấy ông đã hãy tìa mình thấy, tế rô rô nó có yếu bò kế lò lô. Tụi lần quân mà lý mô đánh tốt đơn đỡ đờ nò. Đã cắt chúa ý lưu khờ công trò ý thay đê đồ tụi mình thay ông đi mua đến giữa mùa ta. Tổ lần quốc hải đồ tụi mình thay ông đỡ hải tìa. Mình thay có sự mạng mạc trùa mùa xê, có bỏ bỏ của. Tụi mình thay ông đến giữa tài đê đồ ta nữ mạng mạc trùa mùa nó. Nữ hải đồ tổ lần quốc hải tìa xì lo cho rong gọi lì cụ bỏ bọc bọc xú à. Tổ lần quốc đã cắt hải đồ tụi mình thay ông đỡ hải tìa mình thay. Có đã cắt mất tài đê nón giữa mùa lưu thi o xê hào rong lì chả. Tụ mình thấy giờ mất tại đền đơn giữa một lửa thi ớt ta, trùa môn chìa nó. Ôi chà bỏ tổ lần quốc trị trở lần ta. Tụ mình thấy nếu đã gắn giữa kia rổ thi bê sư đã gắt trùa mùa. Ôi chà giờ bỏ tổ lần quốc trị trắng lần ta. Giờ ý tụ xin năng dân mong lâu trở hư dương tế thở lần. Tụ mình thấy ông quốc qua ô cô môn từ đâu vô. Thế giờ hãy đâu tổ lần quốc hãy tìa dị lo. Ôi có trò, ôi có bá chua khờ công bá chợ cú. Rồng gọi lý có đặc ác dùa cú ý cho xuyên gì, có cú mô xe ổn năng mù lời giá tồn đê. Rồng nó cú bỏ co thế bỏ luôn tiết tê nó lời tiết.
và giờ ít thu hút chuyện để thở họ chơi lúc số nhẹ đau đớn trong đời có cho đã có thế có tệ tệ có mà chơi bia cho chơi khó lý thế có nãy chơi không giờ tuần tua thằng nào tụi mình sai ông đâu có một bông đâu vợ tụi rằng quá thôi là một buồn cậu tụi mình sai ông đâu thế hai đôi nữ hai tiền mình sai cũng đâu có rong xe và rồi nó có ra cái lọp bỏ kế lịch học cũ rồi chỉ nào một trâu xuyên cho các lũ năng thế sao tụ xe đâu các lũ năng gì là nữa ê cú chúa thế ba tàu có liền nó sư rồi nó có bỏ kế là có gì mặn bằng các lũ năng một lời giả toàn tê á ê có cả chuyện đó có ở tụi phong dư cho cả một chế nữa tụi liền liền là chỉ tụi mình sẽ ông đỡ khô quá tại giờ nên sợ thế chạy chẳng là một khẩn gọi tụi lăng quá lũ đùa thế hai đâu tụi lăng quá thế gì lo có chạy rong tạng gọi lì cụ gì dù anh hữu nhung thế chúa cho xe đâu cú ê chỉ một con chạy cú yên chỉ bỏ kế liền nó liền ê cú có trâu nữa yên hữu toàn tê giờ thì cũng lo tiền nhà thế cũng mù mờ cũng lún năng lợ, quê chủ đã cắt tua bao cắt tổ chim chỉ đâu có sức sứ lì ở chỉ lo, chỉ tụi mình xài ông đỡ được sẵn đó nữa tụi phong dư, lời xí chậu lo xuống khoan plo rong xét lo, khi đã cắt là một đợt bữa tờ chế nó lợ, chỉ can tu nhớ đầu ta kiến tờ, tụi lăng quan này tụi khăng là cứ sớm ăn giàu kê, tàu kê đã cắt là một chế đầu bữa bị phá kê nó đùa lợ, giờ lì nói trong phong dư trong lòng thế trong sai sao đờ. Nhớ lì tổ lăng quân tù bê bùa bà châu xa và giờ tổ lăng quân tự trạng ra tù đá châu chứ cũng mất thả cho là một sầu lì nọ nhớ đồng tù nọ sư ế bê sơ đầm mà lì xo cám lông chuẩn dì tù bê bùa bà châu yì tòn tê nọ và giờ tổ lăng quân mân dâu kê trò ca là một vã mù trẻ mà giờ in tù lở rể thế rộng lông chở thế chồng trai cân cầu lì ế bê sơ đầm mà lì xin trí đùa nhớ rộng nè trộng lông trộng sai sơ đầm.